Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Leki fa un sabi taki a covid-pandemie e naki Sranan hebi hebi. Èn Sranan e aksi yepi na dorosei kondre. Èn so bun owktu Mexico gi piki na a kari disi taki wi e suku yepi. Sranan kisi tu ventilatieapparatuur fu Mexico. A mus sorgu tak' a gezondheidssector pe Sranan sma san kisi corona, taki den mus de bunbun fasi fu wini a feti tegen a covid-19 pandemie. A ben de onder begeleiding fu a directeur fu ministerie fu Buitenlandse Zaken. A project ben de ondro tiri fu Manuel Alejandro Valeza fu Mexico. Nanga den ventilatieapparatuur dya, un sa howpu taki wi leki Srananman kan feti a covid-pandemie san e naki wi Sranan kondre now ya so. A no wan, a no tu, ma na omeni leisi a president fu wi Sranan kondre, Chandrikapersad Santokhi, kari wi Srananman fu go vaccineer, fu go teki a spoiti tegen a corona. Bika leki fa un sabi, un mus go moro fara nanga a libimakandra. Dus efu un go spoiti, so bun un kan go baka fu seti a ekonomia fu Sranan. A edeman fu kondre e druk un op het hart taki un go fu un kan bigin seti a kondre baka, of tak' un man du ala sani normaal baka ini wi Sranan kondre. A de fanowdu taki efu wan bigi deel fu a samenleving go vaccineer, taki un kan abi owktu wan bun overzicht taki fa un kan du sani, fa un kan stel sani opo baka, taki un kan libi normaal baka sondro a lockdown, sondro takitaki, sondro span ede. Ma leki fa un sabi, den besluit san e teki vanuit a regering a no fu pina a volk of fu druk a volk, ma moro furu na fu yepi wi fu controle a pandemie san naki heri grontapu, ma owktu Sranan kondre. Taki wi man de vrij baka èn du san un mus du, vooral fu seti wi Sranan kondre moro fara. Leki fa un sabi taki Sranan kondre o go leni moni na IMF. A regering fu Sranan sabi èn de garanti taki efu un go leni moni na IMF, taki un sa kmoto uit a blubber so bun of a tokotoko pe ini Sranan feni ensrefi tapu a momenti dyaso, un sa kmoto uit en. Bekende financieel expert Jim Boussaid ben taki a no ben de wan voorstander fu go leni moni te un go leni a moni disi, vooral vanwege den bigi schuld san un abi na dorosei kondre. A disi sa sorgu taki minder wan druk sa de tapu a ekonomia fu Sranan. Dus leni na wan fu den sani san un mus du tapu a momenti dya fu poti Sranan baka ini den juiste rails, taki un man go seti a ekonomia, stabiliseer a kondre. Èn leki fa un sabi, Sranan na wan yongu kondre, ma un abi expertise fu sorgu taki efu un kisi a financiële injectie dyaso, un kan go baka ini rail fu seti a productie, fu seti a bedrijvigheid ini Sranan kondre. Boussaid taki IMF go akkoord nanga fu leni Sranan a moni, ma fu seti a sani disi moro bun, fa un o go om nanga a moni, un meki wan mix fu owrusma nanga expertise nanga yonguwan san sabi sani fu moni, taki un ala tu sa kon na makandra èn sorgu tak' un kenki prakseri fu seti wi Sranan kondre, bika un abi makandra fanowdu fu sorgu tak' un kan go moro fara èn un kan taki fan tak' ai, wi du wi bijdrage fu seti Sranan kondre moro bun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.